students. Now we are going to see the another topic based on the Cartesian product relations. Before going to define the relations, let us see this table. New Delhi is the capital of India. This is one relation. The relation between New Delhi and India. Another one, we can write this one in the symbol by using symbol. We can write it as New Delhi is related to R. This is using the symbol, that is the relation. Is the capital of, it is given in the red color. Instead of that one, they giving us is the capital of. Instead of that one, here they are giving us R, the relation. We can represent this one as order pair. In order pair, we can represent this as New Delhi, India. The second one, line AB is perpendicular to the line XY. That is the relation between the line AB and XY is given like this. The relationship is perpendicular to. We can write this one as, this is the relation. We are relating the line AB and XY. In the using the symbol R, we can write it as line AB is related to line XY. Or in the order pair, we can write it as line AB, line XY. Next one, minus 1 is greater than minus 5. So, we are relating minus 1 and minus 5. It is given us by using the symbol R, minus 1 is related to minus 5. In the order pair, we can write it as minus 1, minus 5. Minus 1, minus 5, we take one thing. It is greater than. L is a line of symmetry for triangle PQ. Symmetrical line you studied in the 8th standard, the same thing. So, we can get the line L. Two objects they are taking, L and triangle PQR. The relation is a line symmetry of triangle PQR. So, the line L and the triangle PQR is related like this. So, here they give R. In the order pair, they are giving us L, triangle PQ, PQR. Here we are relating. So, there are so many things, but we use the particular relation. That is why here they are giving New Delhi and India. First one they are taking. New Delhi and India are related in so many aspects. New Delhi is the capital of India, first one. Next one, we can take it as New Delhi, it is the capital of India, first one. Next one relation, New Delhi is in the northern part of the India. This is another one, the relation between India and New Delhi. Next, New Delhi is one of the largest cities of India. So, we are relating India and New Delhi. There are so many possibilities. Suppose I give like this, Washington, USA, Beijing, China, London, UK, Kathmandu, Nepal. That means here the relation is capital of. So, we can choose this relation. ஏதாவது ஒரு இது கொடுத்துட்டாங்கன்னா ஏதாவது ஒரு இதுக்கு நம்ம எக்ஸாம்பிள் கொடுத்துட்டாங்கன்னா we can easily to find the relation. இது USA capital like this we can take it. So, this is known as relations. Relations na, here they give the definitions. Let A and B are two non-empty sets. So, here the relation is defined on the sets only. A relation R, the relation is denoted by the symbol R. From A to B, A larndu B, is a subset of A cross B. A cross B, you know, in the previous exercise, you know how to write the Cartesian product. Adula ஒரு சப்செட்டா இருக்கணும். அதாவது R ல இருக்கிற எலிமெண்ட்ஸ் ஃபுல்லா A cross B ல இருக்கணும். Satisfying some specified conditions. ஏதோ ஒரு கண்டிஷன்ஸ் இருக்கணும், ரிலேஷன் இருக்கணும். So, definitely A and relation is defined on two non-empty sets, that is denoted by R, from A to B. எந்த செட்ல இருந்து எந்த செட்? It is a subset of A cross B. வரக்கூடிய relation வந்து A cross B ல subset இருக்கணும். ஆனா it is specified under some condition. ஏதாவது ஒரு கண்டிஷன்ல இருக்கணும். அப்ப X ல இருந்து ஒரு எலிமெண்ட் எடுத்து Y ல ஒரு எலிமெண்ட் ரிலேட் பண்ணோம்னா we can write like this. In using set builder form we can write like this. இது mathematical form. First one full letters use பண்ணோம். Example also given. Here we use the symbols. X is related to A, X belongs to A. A என்ற எலிமெண்ட் செட்ல இருக்கிற எலிமெண்ட் B என்ற செட்ல இருக்கிற எலிமெண்ட் Y ஓட ரிலேட் பண்றோம். And the relation through R, that means we can write it as
this can be written as x is related to y. இந்த மாதிரி நம்ம எழுதணும். அப்ப xன்ற ஒரு எலிமெண்ட்டை yன்ற எலிமெண்ட்டுக்கு ரிலேட் பண்றோம். இப்போ இதை வந்து கண்டிஷன் படி எழுதணும்னா if and only அந்த மாதிரி எழுதணும்னா the order pair x, y it must be in R. Rன்றது சப்செட், அந்த சப்செட்டுக்குள்ள இந்த ஆர்டர் பேர் இருக்கணும். இந்த மாதிரி எழுதுறதுக்கு பேரு தான் வந்து ரிலேஷன்ஸ். ஸோ இதில் வந்து we are having some conditions. ரிலேஷன்ஸ்னா you take this illustration. A is set A is given as 1 2 3 4 5. B is given as 3 persons name. Madhi, Darun, John. Here the relation is given the diagram. This diagram is known as arrow diagram. இந்த மாதிரி வரையிறதுக்கு பேரு arrow diagram னு பேரு. Here understand the meaning. The number 1 is related to Madhi. The number 4 is also related to Madhi. மதின்ற இடத்துல ரெண்டு arrow mark இருக்கா? அப்ப 1 is related to Madhi, 4 is related to Madhi. உங்களுக்கு ஈஸியா இருக்கும். அடுத்து இந்த பக்கம் பாத்தீங்கன்னா 2 is related to Arun, 3 is related to John. இந்த பக்கம் இருந்து பார்க்கணும். 1 is related to Madhi, 2 is related to Arun, 3 is related to John, 4 is again related to Madhi, 5 there is no relation. இந்த மாதிரி இருக்கிற பேர் arrow diagram. இந்த மாதிரி கொடுத்திருந்தாங்கன்னா here we are defining domain, codomain, range. Domain na we have to take the first elements in the relation. Relationsல இருக்கிற எல்லா first elementையும் எடுத்து எழுதுனீங்கன்னா அதுக்கு பேரு domain. கோடொமைன்னா அதில் இருக்கிற செகண்ட் எலிமெண்ட்ஸ் ஃபுல்லாக எடுத்து எழுதுனீங்கன்னா தட் இஸ் நோன் அஸ் இதுல இருந்து எந்த ரிலேஷனுக்கு நம்ம போறோம், எந்த செட்ல இருந்து எந்த செட்டுக்கு போறோம்ன்றது கோடொமைன். இதுல ரேஞ்சுன்றது அந்த ஃபர்ஸ்ட் எலிமெண்ட்டுக்கு பக்கத்துல இருக்கிற எலிமெண்ட்ஸ் ஆர்டர் பேர்ல செகண்ட் எலிமெண்ட்டை ஃபுல்லாக எடுத்து எழுதுனா அதுக்கு பேரு கோடொமைன். ஃபார் திஸ் here the condition is given as range is always a subset of A. இங்க இருந்து தான் இங்க நம்ம போறோம். இதுக்கு பேரு ரிலேஷன்ஸ், இங்க தான் டினோட் பண்றோம் R. So R is the relation from A to B. ஏன்றதுக்கு பேரு we take it as domain. So here the domain of R, A is a relation R between the above sets A and B can be represented by the arrow diagram. இந்த டயகிராம்க்கு பேரு arrow diagram. இப்போ இதுல இருந்து நம்ம டொமைன் கண்டுபிடிக்கணும். டொமைன் ஆஃப் Rனா எந்த செட்ல இருந்து எந்த செட்டுக்கு போறோம். அப்ப ஏன்ற செட்ல இருந்து பீன்ற செட்டுக்கு நம்ம ரெப்ரசன்ட் பண்றோம். அப்ப ஏன்ற செட்ல we have to take the elements which are related, not the single element. Here 1 is related to some element in the set B, 2 3 4. அப்ப domain is 1 2 3 4. So for 5 there is no relation. So here don't write it 5 in the domain. Next range. Range na codomain na அந்த பக்கம் இருக்கிற எல்லா எலிமெண்ட்ஸையும் எழுதணும். It is codomain of R, that is B. அதுக்குள்ள நமக்கு வரக்கூடிய ஆன்சர் என்னவோ அதை மட்டும் எடுத்து எழுதுறது பேரு ரேஞ்ச். ரேஞ்சுன்றது மதி, அருண் அண்ட் ஜான். தட் இஸ் டொமைன் ஆஃப் ஆர் இஸ் ஏ ப்ராப்பர் சப்செட் ஆஃப் ஏ. இதுல ஏன்றது இந்த ஆரோட டொமைன்றது ஏல ஒரு சப்செட்டா இருக்கணும். இப்போ இதுக்கு இது ஒரு டைப். திஸ் இஸ் த இல்லஸ்ட்ரேஷன் எக்ஸாம்பிள். டொமைன், கோடொமைன், ரேஞ்சு. ஆர்டர் பேர்ல இருக்கிற ஃபர்ஸ்ட் எலிமெண்ட்டை ஃபுல்லா டினோட் பண்றது டொமைன், அதுல செகண்ட் எலிமெண்ட்டை ஃபுல்லா டினோட் பண்றது ரேஞ்சு. எந்த செட்ல இருந்து எந்த செட்ல போறோம்ன்றது அப்படின்றது ரைட் ஹேண்ட் சைட்ல இருக்கிற செட்டுக்கு பேரு கோடொமைன். இப்போ another one relation, null relation. Null relation means suppose we have two sets. A ன்றது they are giving like this -3 -2 -1. B ன்றது another set 1 2 3 4. இப்போ A, so we take this one. Here A it is -3 -2 -1. That's all. This is denoted by the set A. Next is set B. The elements 1 2 3 4. This is denoted by the same, right, like this 1 2 3 4. A relation from A to B. From A to B. அப்ப A வந்து left hand side ல இருக்கணும், B வந்து right hand side ல இருக்கணும். A ல இருந்து தான் arrow diagram வரையணும். It is given as A minus B equal to 8. அப்ப a relation is given with A minus B equal to 8. A minus B equal to 8 ன்னு வர்ற மாதிரி இந்த இடத்துல எந்த ரிலேஷனுமே இல்லை. A minus B -3 -1 -2. So there is no element. There is no element means it is known as null relation. இந்த மாதிரி ஒரு கொடுத்துருக்குற இந்த இடத்துல ரிலேஷன் வந்து A minus B equal to 8 ன்னு வர்ற மாதிரி ஒரு ஆர்டர் பேர் சூஸ் பண்ணணும்.
நமக்கு அப்படி ஒரு ஆர்டர் பேர் இல்லாதனால this relation is known as null relation. Definition கேட்டா எழுத தெரியணும். Next one, how can we represent a relation? A relation may be represented graphically either by the roster form or by the set filter form. Relation வந்து roster formல எழுதுவோம், அதர் எலிமெண்ட்ஸ் எழுதி கமா போட்டு, or by the set filter form. A narrow diagram is the visual representation of relations. One wordல கேட்டா ஆன்சர் பண்ண தெரியும். Next one, exercise 1.2. First sum, let A equal to 1, 2, 3, 7, B equal to 3, 0, minus 1, 7. Which of the following are relations from A to B? A to B ல இருக்கிற relationsல என்னன்னா, they are giving 4 relations. இதெல்லாம் கரெக்டா நம்மளுக்கு வேண்டிய கண்டிஷனை சாட்டிஸ்ஃபை ஆகிற ரிலேஷன் என்னன்னு கேட்டிருக்காங்க. ஸோ லெட் அஸ் ஸ்டார்ட் சொல்யூஷன். So first we find A is given as 1, 2, 3, 7. B, B is given as 3, 0, minus 1, 7. Now we have to find A cross B. A cross B கண்டுபிடிக்கணும். So first you have to find A cross B. So A cross B is equal to, yesterday we did the sum, no? Exercise 1.1, the same like this. 1, 2, 3, 7 cross 3, 0, minus 1, 7. Now you take the cross product. So take the first element in the first set, write all the elements with the second set. So 1, 3, 1, 0, 1, minus 1, 1, 7. Next 2, அதே மாதிரி same like this. 2, 3, 2, 0, 2, minus 1, 2, 7. Next take the element 3. 3, 3, 3, 0, 3, minus 1, 3, 7. Next 7, 3, 7, 0, 7, minus 1, 7, 7. This is the set A cross B. Now we take the first one. R, first subdivision R1. R1 is given by the set 2, 1 and 7, 1. 2, 1, 7, 1. For representing a relation, the first condition is it must be a subset of A cross B. Appo you have to find out the 2, 1 என்ற element, it is whether it is in A cross B. A cross B la elements இருக்குதான் பார்க்கணும். Here 2, 1 is not in A cross B. Next element 7, 1. 7, 1 is also not in A cross B. It is not a relation. R la கொடுத்திருக்கிற elements full A cross B la இருக்கணும். இல்லைனா it is not a relation. So for that you don't write, simply write it as not a relation. You have to mention the reason also. So write since 1, 2, 1, the order pair 2, 1, the next order pair and 7, 1, they are not the elements. So are not the elements, are not the elements in the, or the not the elements of A cross B. A cross B la irukra elements illa. So R1 is not a, R1 is not a relation from, it is not, R1 is not a relation from A to B. From A to B. A to B la irukra relation adu kedaiyadu.
from A to B. This is the answer for first one. Next, second solution. Second, the R2 is given as set bracket R2 value minus 1 comma 1. Simply they give only one element, minus 1 comma 1, only one element. You have to see whether it belongs to A cross B. Minus 1, it is not that. 1 comma minus 1 தான் இருக்கு. Minus 1 comma 1 ன்றது இல்ல. So minus the order pair minus 1 comma 1 does not belongs to A cross B. Therefore, R2 is not a relation from A cross B. Is not a relation from A cross B. Relation from A cross B. A to B. Third one. Third solution. Here it is given as R3 equal to 2 comma minus 1, 7 comma 7, comma 1 comma 3. We have to check whether these elements are present in A cross B. Here 2 comma minus 1, yes, it is in A cross B. நீங்க முன்னாடி எழுதிருக்கிறத பார்த்தீங்கன்னா it lies in A cross B. Next 7 comma 7, it is also that. 1 comma 3, it is also that. Therefore, so it is clear that, or you can simply write the answer directly. Here 2 comma minus 1 comma 7 comma 7 and 1 comma 3. These are the elements in the set A cross B. Therefore, R3 is a subset of A cross B. இதில் இருக்கிற எல்லா elements அங்கே இருக்கிறது. So, R3 is a relation from A to B. எல்லாமே அதில் இருக்கிறதுனால it is a relation from A to B. Fourth one. R4 is given 7 comma minus 1, set bracket 7 comma minus 1, 0 comma 3, 3 comma 3, next is 0 comma 7. You have to check whether all the elements are in A cross B. When you compare with A cross B, 0 comma 3 and 0 comma 7. Here 0 comma 3, 0 lang start and 0 comma 7 are not the, or does not belongs to, are not the elements of A cross B. Are not the elements of A cross B. A cross B la elements கிடையாது. But it is, but 0 comma 3 and 0 comma 7, they are in R4. So, A cross B la illa. So, R4 is not a relation from A to B. Relation from A to B. From A to. So, this is easy only. You have to identify whether they are in the given set. A cross product la irukan theriyano illaina you can do like this. Okay, now second set. Up to 45. RB the relation defined as a square of. Here they give A is a set, this one.
R is a square of it. Write R as a subset of A cross A. Domain range you have to find. So domain kandupidikkanum. Next you have to find the range. For that we have to find A cross A. So solution. What are the elements in the set A cross A? Here A is given as 1, 2, 3, 4, 5, etc. up to 45. You have to find A cross A. அப்ப A cross A கண்டுபிடிச்சீங்கன்னா this is 1, 2, 3, 4, etc. up to 45. Cross product the same thing 1, 2, 3, 4, etc. up to 45. Take cross product. அப்ப 1, 1, 1, 2, 1, 3. If we take like this, lastly you will get 45, 45. 1 வச்சு எழுதணும், next 2, next 3, next 4, like that last term will be 45 வச்சு எழுதணும், 45, 1, 45, 2, etc. last term 45, 45. Here the relation is, here the relation R is, the relation R is a square of a number. It is the, here the relation is square of a number. We take the first element. Here R is given as A to A. R is from A to A கொடுத்துட்டாங்க. So we take it as first one. First element in the set A is the square of 1. It is in the set A is 1. 1, 1. The square of 1 is 1. அந்த எலிமெண்ட் வந்து ஏல இருக்கு. So and 1, 1 இருக்கு and 1, 1 belongs to A cross A. ஏல இருக்கிற எலிமெண்ட்ஸ்க்கு ஸ்கொயர் கண்டுபிடிக்கும். Next one. The square of the second element 2. The square of 2 in A. A ல இருக்கிற எலிமெண்ட்ஸ் தான் இருக்கும். 2 2s are 4. And 2, 4 belongs to A cross A. Next one, the square of 3 in A. These 3 3s are 9 and 3, 9 belongs to A cross A. Next, the square of 4 in A is 16 and 4, 16 it is in A cross A. Next one, the square of 5 in A is 25 and 5, 25 in A cross A. Next, the square of 6 in A is 36. 6, 6 are 36 and 6, 36 belongs to A cross A. Next element 7. The square of 7 in A is 49. But 7, 49 does not belongs to A cross A. இருக்காது. 7, 5 up to 45 only we are having. See, it does not belongs to A cross A. Now we have to write the answer. So the relation, we have to write the relation. So the relation R is equal to set bracket 1, 1, 2, 4, 3, 9, 4, 16,
5 comma 25, 6 comma 36, that's all. 6 comma 36. Next, domain of R. Domain of R means the first element in the relation. So, domain of R is equal to first element. First element, here it is 1, first element in the first order pair, second element 2, third one 3, fourth one 4, next 5, 6. So, 5 comma 6. So, the domain of R equal to 5 comma 6. Next, range of R. Range of R equal to set bracket the second element in the relation. So, the second element is 4, so the relation R is given like this 1 comma 1, 2 comma 4, 'So, domain is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ranging means it is the second element. The second element is 1 comma 4 comma 1 comma 4 comma 9 comma 16 comma 25 comma 36. 25 comma 36. That's all. Next one. Quite thoughts on. A relation R is given by the set x comma y. Here they give in the set built up form. The relation is given in the set built up form. So, x comma y equal to x plus 3, where x belongs to 0, 1, 2, 3, 4, 5. Determine its range and domain and range. So, we take the set R. So, R equal to this R. We have to find the same thing. So, solution R is given by the set x comma y such that y equal to x plus 3 comma x belongs to 0, 1, 2, 3, 4, 5. These are the things they give. We have to find its domain and range. First we write the relation. From that first element will denote domain, second one will become range. So, we take it as first x order value we take it as 0. When x equal to 0, first element, when x equal to 0, y equal to 0 plus 3, the value will be 3. Next, when x equal to 1, y equal to 1 plus 3, that is equal to 4. When x equal to 2, y equal to 2 plus 3, that is equal to 5. When x equal to 3, y equal to 3 plus 3, that is equal to 6. Next, when x equal to 4, y equal to 4 plus 3, that is equal to 7. Next, when x equal to 5, y is equal to 5 plus 3, that is equal to 8. Now, you have to write the relation. So, the relation R equal to that relation comma R equal to, you have to write in the order pair. For 0, the answer is 3. So, 0 comma 3,
For 1, the answer is 4, 1 comma 4. For 2, the answer is 5, 2 comma 5. For 3, the answer is 6, 3 comma 6. For 4, the answer is 7. For 5, the answer is 8. Now you have to write the domain. That is the first element. So domain is equal to the first element. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Range, the second element. In the order path. Range, second element in the order path. So range equal to 3, 4, 5, 6, 7, 8. That's all.